утсан телей пулӗ, ырӑ туйӑмпа утсан ырӑ туйӑм пулӗ. Аван-и, хаклӑ туссем, православи тӗнне ӗненекен хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Сире Кӑшарни уявӗ ячӗпе ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинче яланах ырлӑх, ҫутӑ малашлӑх, мирлӗ пурнӑҫ пултӑр. Кашни ҫынна Турӑ хӑйӗн ырлӑхне патӑр. Турра ӗненсе, вӑл хушнине пурнӑҫласа пурӑнма вӑй-хӑват пултӑр. Ҫывӑх ҫынсене юратнине палӑртса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ Чӑваш Ен наци телевидени ӗҫченӗсем, юратнӑ тӑвансем, хӑтасемпе тӑхлачсем. Сире пурне те пысӑк уяв, Иисус Христос Туррӑмӑра шыва кӗртнӗ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫупа телей сунатпӑр. Турӑ яланах сирӗнпе пӗрле пултӑр. Ҫак асамлӑ вӑхӑтра кӑрлач уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 55 ҫул каялла Вӑрмар районӗнчи Эҫпепе ялӗнче пурӑнакан Галина Николаевна Ермолаева ҫут тӗнчене килнӗ. Пӗчӗк пепке ҫак районти Ҫӗнӗ Вӗренер ялӗнче Нюря аппапа Микулай пичче килӗнче кун ҫути курнӑ. Унтах ӳссе ҫитӗннӗ, ашшӗпе амӑшне савӑнтарнӑ. Чунӗпе хастар, сӑнӗпе илемлӗ, пултаруллӑ та япшар хӗре Эҫпепе каччи Валерий Ермолаев хӑйӗн мӑшӑрӗ пулма ыйтнӑ. Вӗсем пӗр ҫемьене пӗрлешсе Сергей ывӑлӗпе Наташа хӗрне кун ҫути парнеленӗ. Ачисем ҫынна юрӑхлӑ пулччӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ. Халӗ ывӑлӗ мӑшӑрланса хӑйӗн ҫемйипе пӗрле ҫак килтех пурӑнать. Хӗрӗ качча тухса Шупашкарта тӗпленнӗ. Шел пулин те, пурнӑҫ урапи яланах тикӗс кусмасть. 8 ҫул каялла йывӑр чире пула мӑшӑрӗ яланлӑхах пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Ҫак ҫухатӑва тӳсме йывӑр пулчӗ Галинӑна. Ҫавах та ҫамрӑк хӗрарӑм вӑй-хӑват пухса пурнӑҫа малалла тӑсрӗ. Ачисене те ураран ӳкме памарӗ. Галина Николаевна Дима, Матвей, Демид мӑнукӗсемпе йӑпанать. Вӗсем те асламӑшӗпе кукамӑшне ҫав тери юратаҫҫӗ. Ун ҫумӗнчен хӑпма пӗлмеҫҫӗ. Кил хуҫи, унӑн тӗрекӗ пулса тӑнӑ хунямӑшӗ вара Галина Николаевна умӗнче тавах сана кинӗм, эсӗ кил-ҫурт илемне, ӑшшине упраканӗ тесе пуҫ таять. Вӗсем иккӗшӗ пӗр ҫемьере 33 ҫул туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Татах та нумай ҫул килӗштерсе пурӑнма Фаина аппана Турӑ сывлӑх патӑр теҫҫӗ тӑванӗсем, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Туслӑх йывӑҫне те шӑварсах тӑрать Галина. Мӗн пӗчӗкрен пӗрле выляса ӳснӗ, ҫӑкӑра та ҫурмаран пайласа ҫинӗ Лена, Люда, Надя юлташӗсемпе паянхи кунччен туслӑ пурӑнать вӑл. Вӗсене юратнипех кума та тунӑ. Пиччӗшӗпе йӑмӑкне те яланах пулӑшма хатӗр Галина Николаевна. Пӗтӗм чун-чӗре ӑшшине вӗсене парнелет, хурлӑхне те пӗрле чӑтса ирттереҫҫӗ, савӑнӑҫне те пӗрлех пайлаҫҫӗ. Вӗсемшӗн Галина пурнӑҫ тӗрекӗ пулса тӑрать. Эпир Галина Николаевнӑн пур тӑванӗсем ӑна юбилей ӗҫӗпе чунтан тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ыррине курма, Турӑ панӑ телейпе савӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми юрату, ҫемьере килӗшӳ, ҫын хушшинчи ҫаврӑнӑҫулӑхпа хисеп, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал, ӗҫре ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ыррине сунса тата хисеплесе саламлаканӗсем хунямӑшӗ, ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, пиччӗшӗ, йӑмӑкӗ ҫемйипе, хӑтисемпе тӑхлачисем, тус-тантӑшӗсем, кӳршисем тата мӗнпур йышлӑ тӑванӗсем. Юбилей ӗҫӗпе Галина Николаевна Ермолаевна саламласа юрӑ саламӗ парнелетпӗр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм чӗрепе, хатӗрлентӗм кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр. Валентина Ивановна Яковлева 1933 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Мӑн Этмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пурнӑҫ ӑна пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра пурнӑҫ ҫав тери йывӑр пулнӑ, ҫиме ҫӑкӑр та пулман. Сакӑр ҫулта вӑл крахмал пуҫтарса амӑшӗ ӗҫрен таврӑннӑ ҫӗре икерчӗ, пашалу хатӗрлеме пултарнӑ. Тӑхӑр ҫулта вара ялти хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ. Вунӑ ҫула ҫитсен хуҫалӑхра хастар ӗҫленӗшӗн пур ял-йыш умӗнче бригадир ӑна пир тутӑр ҫыхтарнӑ. 13 ҫул тутарсан пирӗн аннене Айдар спектаклӗнчи Анюк рольне витӗмлӗ вылянӑшӑн тата илемлӗ ташланӑшӑн артист пулас ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе вӗренме янӑ. Анчах та ашшӗ хирӗҫ пулнӑ. Ҫав ҫулсенчех ҫамрӑк хӗр каҫхи вӑйӑра пулас мӑшӑрӗпе Флегет Никитич Яковлевпа паллашать. Вӗсем пӗрлешсе ҫичӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтерсе ӳстернӗ. Халӗ вӗсем пурте ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Аттепе анне ялти хуҫалӑхра яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Ялта вӗсене пурте хисепленӗ. Аттепе аннене ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Унсӑр пуҫне медальсем, нумай хисеп хучӗ илме тивӗҫнӗ. Анчах та атте вӑхӑтсӑр пиртен уйрӑлса кайрӗ. Ҫак ҫухатӑва чӑтса ирттерме пирӗн ҫемьене ҫав тери йывӑр пулчӗ. Ҫапах та анне пуҫне усмарӗ. Ялта аннепе пӗрле пурӑнакан Татьяна йӑмӑкпа вӗсем хӑтлӑ ҫурт лартрӗҫ, сарай, ҫенӗк, кирпӗч мунча купаларӗҫ. Паян пирӗн анне Валентина Ивановна Яковлева 86 ҫул тытатчӗ. Халӗ унӑн 15 мӑнук, 16 кӗҫӗн мӑнук. Эпир ӑна пурте юрататпӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнма сӗнетпӗр. Салампа ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта кашлакаш, сар хӗвел пайӑрки витӗр Ыткӑнать яка ҫулпа ырлаши, ҫул чарайми ҫытлаши. Ыткӑнать яка ҫулпа ырлаши, ҫул чарайми ҫытлаши. Эй, хуйхи урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан. кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем тата ӑна хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир сирӗн кӑларӑма савӑнӑҫлӑ та телейлӗ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Ҫак кунсенче кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ кукамай Нина Андреевна Лялькина 90 ҫул тутарчӗ. Нина Андреевна пирӗн тӗрек, ҫемье ӑшши. Юратнӑ та ырӑ ҫыннӑмӑр. Сана ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунатпӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, чуну яланах 17-ре пултӑр. Кукамай 40 ҫул ытла Патӑрьелӗнчи совхозра ырми-канми вӑй хунӑ, нихӑҫан та ӗҫсӗр ларман. Ӗмӗр тӑршшӗпе ултӑ ачине телейлӗ ҫитӗнтерес, ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Халӗ Нина Андреевнӑн 13 мӑнук тата 20 кӗҫӗн мӑнук. Ҫакӑ мар-и вӑл чи пысӑк пуянлӑх. Нина Андреевнӑн хӗрӗ, пирӗн юратнӑ анне те, Мария Петровна Кузнецова кӑрлач уйӑхӗн 18-мӗшӗнче юбилей кунне кӗтсе илчӗ, 65 ҫул тутарчӗ. Вӑл 20 ҫул санитарипе эпидемиологи станцийӗнче, 15 ҫул спецмонтаж газ организацире тӑрӑшрӗ. Виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе паян сакӑр мӑнукпа савӑнать. Аннемӗре юбилейпа саламласа ырӑ сунатпӑр. Турӑ парнеленӗ кашни кунпа киленсе, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кашни куна ырӑ кӑмӑлпа, таса шухӑшсемпе пуҫлама сунатпӑр. Кукамай тата анне. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултӑр. Хурлӑха та, савӑнӑҫа та ҫывӑх ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Пирӗн юрату, ӑшӑлӑх сире мала пурӑнмашкӑн вӑй-хӑват хуштӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Эпир сире юрататпӑр, эсир пурришӗн савӑнатпӑр. Хӑвӑр сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлпа пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнӑр. Ӑшӑ салампа Мускав облаҫӗнче пурӑнакан Сергей Кузнецовӑн ҫемйи. Еҫӗм аханне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Тӑвай районӗнчи Шимкус ялӗнче пурӑнакан Токмаковсен ҫемйинче кӑрлач уйӑхӗ ҫуралнӑ кунсемпе питӗ пуян. Кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр атте, асатте, аслӑ асатте Вениамин Иванович Токмаков 85 ҫул тутарчӗ. Мӗн ҫамрӑкран вӑл Шимкусри хуҫалӑхра тракторист пулса ӗҫленӗ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраса тӑма пӗлмен, хуҫалӑх пуласлӑхӗшӗн пӗтӗм чунне парса ҫуннӑ. Ҫавӑнпа та Вениамин Иванович пирӗн районта хисеплӗ те хастар ӗҫ ветеранӗ шутланать. Паянхи кун та вӑл лара-тӑра пӗлмест, качака валли курӑк ҫулма та, вӑрмана милӗк хуҫма та, ҫырла-кӑмпа татма та, кӳршӗне тимӗр юсаса пама та яланах хатӗр. Пирӗн аттен пурнӑҫӗнчи чи пысӑк телей вӑл пирӗн анне, Валентина Васильевна Токмакова. Вӑл та кӑрлач уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 82 ҫул тутарчӗ. Аттепе анне пӗр-пӗрне курса, савса ҫамрӑках ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ хӗр те икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе пирӗншӗн юратупа тӗслӗх пулса тӑнӑ. Пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе вӗсем алла-аллӑн утаҫҫӗ. Савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗсем пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Сумлӑ мӑшӑра Тӑвай ялӗн администраци пуҫлӑхӗ тав ҫырӑвӗпе савӑнтарчӗ. Атте-анне пулсан кун-ҫул хитре тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Эсир ҫумра пулни пирӗншӗн пуриншӗн те телей, пуянлӑх. Тавтапуҫ сире пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, ҫын тунӑшӑн, ӑс панӑшӑн. Кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче вӗсен хӗрӗ Зинаида хӑйӗн 58-мӗш ҫуралнӑ кунне палӑртрӗ. Яланах чипер те ӑшӑ кӑмӑллӑскер нумай ҫул ялти лавккара сутуҫӑра ӗҫлерӗ. Виталий мӑшӑрӗпе пӗрле икӗ ывӑлпа пӗр хӗр пӑхса ӳстерсе вӗсене ура ҫине тӑратрӗҫ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та Зинаида ашшӗ пекех канма пӗлмест. Выльӑх-чӗрлӗх картиш тулли, пахча ҫимӗҫ ӳстерме те, хурт-хӑмӑр тытма та, тӑпӑрчӑ хатӗрлеме те, кукӑль пӗҫерме те, вӗри мунча хутма та яланах хастар вӑл, аннеҫӗм. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Аякра пулсан та, часах килеймесен те эсӗ яланах пирӗн чӗрере. Январӗн 19-мӗшӗнче тата пирӗн аттепе аннен мӑнукӗн Аленӑн та ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл фармацевт профессине алла илсе пӗлтӗр качча тухрӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнать пулсан та аслашшӗпе асламӑшӗ патне килсех ҫӳрет. Ҫитес вӑхӑтра кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Галина кинӗн те ҫуралнӑ кунӗ пулӗ. Галина пирӗншӗн яланах чӗвӗл чӗкеҫ, ырӑ курӑмлӑ, хастар ҫын. Килне пырса кӗрсен яланах типтерлӗ, сӗтел ҫинче апат-ҫимӗҫ туп-тулли, ӑшӑ сӑмах чӗре тулли. Кашни хӑнана савса кӗтсе ырӑ кӑмӑлпа ӑсатса ярать. Галина мӑшӑрӗпе Валерӑпа виҫӗ чипер хӗр ӳстереҫҫӗ. Ялти ватӑсен ҫуртӗнче нумай ҫул хастар ӗҫлет. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире ҫуралнӑ кунӑрсем ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑмӑр ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тулса тӑкӑнса тӑтӑр. Салампа Галина, Надежда, Татьяна, Валерий мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ юрӑсем. сасӑра янратса юрласамӑр, тӑвансемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнсамӑр. Хисеплӗ туссем, сирӗнпе сыв пулашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сыв пулашмастпӑр сирӗнпе. Тепӗр кӑларӑмра тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.